You're listening to Her Confidence Her Way Podcast, episode 130. Hello, girlfriends. How are you doing? Thank you so very much for listening to Her Confidence Her Way Podcast. I am your host, Emiko Rasmussen. 皆さんこんにちは。Her Confidence Her Way Podcast ホストのエミコです。今日もこのエピソードを聞いてくれてどうもありがとうございます。This is the Thanksgiving week, so I hope you are having a wonderful time with your friends and families. I am also going to be traveling and visiting my family in Texas, so that's going to be very exciting. So by the time this episode is being released, I will be in Texas. I have never been to Texas, so I'm super excited about it. If you are celebrating Thanksgiving, happy Thanksgiving. Okay, let's do a listener shout out, shall we? I wanted to give a shout out to Chihiro Tanaka-san. She is from Her Confidence Her Way Sisterhood community, and she left me a very nice comment. Her Confidence Her Way のポッドキャストを聞いていて、特に私をハイプアップしてくれるコンフィデンスやイナーパワーについてのお話が好きです。今20代も折り返し地点になり、自分が人生において何をしたいのかまだまだ検索中です。ここにいる皆様からいろいろとインスピレーションを受け取り、私も何かのお役に立てたら嬉しいです。よろしくお願いしますということです。Thank you so much for joining. It is so nice hearing from you, and I am super excited to have you in this community as well. Thank you.Okay, before we move on to the main topic, I would like to talk about the business course that I am starting in January and in this December. 女性が稼ぐ、活躍する、そして人生を楽しむ。There's nothing wrong with this. 私のコースは他にあるビジネスのコースと違い、お仕事をしながらサイドでオンラインビジネスを始めるゼロからのステップを教えます。また、やり方だけでなく、ビジネスをするには欠かせないマインドセット。一般のビジネスコーチが教えることとは、実は逆のこと、学び直しなども教えていきます。自信をつけながら、やりがいのある仕事をし、経済の自立、ワークライフのフレキシビリティを実現したいと思っているのであれば、このコースは Perfect Fit for You。今回のビジネスコースのオファーは2つあります。The first one, My First Step to Online Business。これはビジネスのアイデアコースです。2週間でもやもやとしたビジネスのアイデアをクリアにして、どのようにアイデアをオンラインのビジネスにつなげていくかのコースです。2020年をビジネスアイデアをクリアにして迎えましょう。期間は12月の9日から12月20日です。このコースを取ると折れないビジネスのマインドセット、別に似たことをしているビジネスの人と比べない自信、アイデアからお客様に売るものを作る作り方などを学んでいきます。そして最後にコースの受講生一人一人にカスタマイズでフィードバックを差し上げます。もう一つは Make Things Happen Online Business Start Course。6週間で8つのステップを踏んでビジネスをスタートさせるまでのコースです。このコースはすでにアイデアが決まっているけれども、その次のどこからステップを取っていいかわからないという方に向いています。このコースは1月から始まります。お申し込みは11月29日までです。詳細はニュースレター登録の方のみに送っています。なので、もしもこの情報をもっと知りたい方は必ず私のニュースレターに登録ください。または You can email me at herconfidenceherway@gmail.com whichever that works for you. I cannot wait to help you. Alright, let's move on to today's main topic. This is going to help you for any type of area of work life. Enjoy.Alright, so today's topic is about productivity, and it's not the productivity that you might be expecting. 今日の、トピックなんですけれども、productivity、生産性って日本語では言うんですね。生産性で、皆さんが思ってるような生産性の話ではないかもしれないです。Okay, so here is the thing. Have you ever heard of this?rules. It is called 80-20 rules. 80% and 20%. Anyone?
So 80-20 rules is actually everywhere. And this principle is called Pareto, I think it's called Pareto principle. で、この生産性、I'm just gonna say productivity. I'm not used to say 生産性。productivity なんですけれども、it is all about 20% of input and you'll get 80% of result. I think everyone, or I shouldn't say everyone, many of you guys think that working more will get you more result. But it is actually not. It is not about how long you work or how long you work. It is about how well you spend your time. There's a difference between being busy and being productive. Yeah. So being busy means that you are doing so many things, right? And you are just so burned out. You are so tired. もう本当に忙しいってことはなんかあれもやらなきゃこれもやらなきゃって言って、もう本当になんかいろんなことをやったりして、で、あっという間に時間が終わってしまったりとか、あとは、なんだろう。これもフォーカスしなきゃ、これもフォーカスしなきゃって言って、結局なんかどこにフォーカスしてるかわからないみたいな。そういうのが being busy。でも、if you are productive, that means you're focusing on the right thing. So, how long you spend isn't that important. It's actually where you spend the time is important. So, you get more by doing less.Get it? で、これ私結構自分でも経験しているんですね。よく要領がいい子とかなんかコツをすごくつかむのが得意な子って多分いると思うんですよ。私はまさにそれの逆で、なんか何かをやらなきゃいけなくてすごい大きな成果を出すにはすっごいたくさんいっぱい頑張らなきゃいけないと思ってたんですね。なので、例えば、テストでお勉強するときも、もうすっごいたくさんもう本当にもう端から端までいっぱいもう勉強して頑張ってもう本当に頑張ってっていう言葉がこれにはまさにぴったりだと思う。もう頑張ってもう本当に教科書の右から左まで Is it 右 right to left or left to right? I don't even remember. Anyways, もう本当にもういっぱいいろんなとこ読んでたくさん頭に詰め込もうとして詰め込んだつもりでテストやってあんまりいい結果が出なかったみたいな。でも他のquote and quote, I'm doing an air quote, クォートで、頭のいい子、賢い子って別に、なんだろう、もちろんすごく努力して成果を得てる人もいるかもしれないけども、結構要領が良くて、なんかこことこことここだけを勉強してすごくいい結果が出た。That's 80%. You get 80%. So those people who I spent 80% of the time,working hard studying and then I get 20% of the result versus 頭のいいというか要領のいい子は20% インプットして 80% のリザルトが出る結果が出るということでit's kind of sad but yeah so it's actually less is moreで、例えば、本とかもそうで、例えば、本すべてを読むのが 100% だとしたら、その 100% を読むのに10時間使う。でも、2時間、その本をだいたい読むと、you can get 80% of the content. だいたい本っていうのは、if you spend 2 hours, you're gonna be able to get the 80% of the content. So you can read 8 hours to get the additional 20% of the info if you want to. で、これってだから要するに、これも私も本当に大学生の時にアメリカの留学時代なんですけども、本を読んで、で、アメリカってすっごい、宿題、本を読むのにすっごい宿題がすっごくいっぱい出て、で、何ページから何ページまで読みなさいって言われて、で、私すごく真面目な学生だったから本当に読んでてすっごい時間かかってでもある時私のクラスメイトに There's no need っていう風に言われたんですよ。別に読む必要はないってで私は like wait what? But you are a native speaker like
You're a student, so yeah, maybe you can say that って私は本当思ったのですね。あなたはアメリカ人だからそんなことが言えるんだよっていうふうに思ったんですけども、そうじゃなくて、all what you need to do is instead of reading, you need to skim and scan って言われたんですよ。skim and scan? What?なんだそれはみたいな。その、skim and scan っていうのは、要するになんかアメリカとかのその本、テキストブックですよね。っていうのは、だいたい、thesis statement、なんか、文章のトピックがあったら、そこに、メインのトピックはもうそこにボンって書かれていて、で、他のものはサポーティングエグザンプルだから別にそういうのは読まなくていいっていうふうに言われて、おー、なるほどっていうふうになったんですよ。で、そこで思ったのが、I don't have to spend the 10 hours to read 100% of it っていうふうに思ったんですね。なので、なるほど、ここでも 80-20% rule があるっていうことを当時は学んでないんですけども、今思うと、これも 80-20% の、Pareto principle なんですね。で、また、先ほども言ったように、Pareto principle は本当に it's everywhere で、friendship もそうなんです。で、friendship なんですけども、this is, I'm quoting, 20% of your friends give you 80% of fulfillment, and 80% will give you 20% of joy, but you can decide how you want to spend the time together. なので、仲のいい人、20% of your friends can give you 80%. 本当に仲のいい友達と奥深い交流をすることで You can get the 80% of fulfillment 本当にその 20% の友達から深い関係をすることで関係を深めることで 80% のそのジョイっていうかジョイじゃなくて本当に fulfillment、充実感とかを与えてくれる。で別にその80のなんとなく友達とかなんだろうインターネット上のなんていうの上辺だけの付き合いみたいな例えばあったりしたりとかあと、coworkers とか別の友達the person who you don't really care those are the 80% of the people will only give you 20% of the joy. So 私はもう最近はだから本当に少ない友達で奥深く all the way っていう感じですね私は。本当にいっぱい友達をいるのも楽しいと思うんですけども I think I don't have the time for it neither to be honest with you. So yeah, make it simple. Less is more. で、あとは health ですね。これも私も自分のヘルスのこのトレーナーがいて、って言っても it's just online オンラインのヘルストレーナーなので of course the person she doesn't know that I am her student 私がYouTube で使っている、彼女の YouTube のチャンネルがあるんですけどもその人がもう毎回同じこと言うんですよ 80% of what you eat is your body っていうふうに言うんですよ80% の what you eat 80% 自分の体っていうのは you get 80% of your body is made out of 80% of what you eat 80% のが食事で 20% がエクササイズだそうです本当だからいくら頑張ってエクササイズたくさんしても毎日ピザ食べてたりフレンチフライズとかハンバーガーとか食べていても結局意味のないものになってしまいますで、あとは自分の clothing とか shoes とかもそうなんですけど洋服とか靴で you only wear 20% of your shoes 80% of the time 20% 自分の持っている 20% のものだけを 80% 着ているということですでも私もそう考えると確かにそうだなって大体なんか同じようなもんばっか着てるのでだからこれってすごい2080のローで考えるともっと私のクローゼットもっと綺麗になるんじゃないかなっていうふうに思います私はあんまり靴ってたくさん持ってないので I actually wear 100% of it because I don't know I'm not a typical girl I know a lot of my friends they have full closed drawer of not closed the full drawer of shoes and I don't really understand it but that's okay I'm just not the typical person and for business or for your career it's the same thing
ビジネス、皆さん、ビジネスって言っても、会社で働いている方もいれば、自分のビジネスを持っている方もいると思うんですけども、これも、例えば、エントレプレニア、自分でビジネスを持っている人の場合だったら、これはすごい、本当に大切な、principle で、80-20 rules。80%, you're giving 80% for your customer. You are gonna give. Like, give. That's your 80. And 20% is what you sell. So, 私もこのポッドキャストはフリーで皆さんに give 与えています。で、他のコンテンツ、例えば Facebook のフリー Facebook グループであったり、インスタとかでいろいろそうですね、エンパワーメントのこととか言って、those are all free and I do free workshop as well. That's 80% and I only sell 20% of the time. So that's really important. I don't think you want to listen to this episode or this podcast if I'm always selling to you. 今日はこんなのがあるから買ってください。こんなのがあるから買ってくださいって毎回言われたらどうですか？ I don't think you would like me. I think you're just gonna think like I'm just an annoying salesperson, right? So 80% of giving, 20% of selling. And also 20%Okay, so 20% of the learning and well, in order for you to get success, you have to do 20% of learning and 80% of doing. You know this, right? You can't just learn. You are actually have to do the thing. So this is a very famous idea or the concept that Tony Robbins said. Knowing the strategy or like knowing whatever the subject is important. もちろんその勉強することとか strategy とかっていうのもすごく大切なんですけども but knowledge is not power. This is what Tony Robbins said. It is a potential power. So if you want to make your knowledge to be your power, then you need to apply. So applied knowledge is power.And Tony Robbins said that 80% of success is psychological. 成功の 80% は psychological thing なんです。I don't even want to try to say it in Japanese because I don't even know. Psychology, 心理学なので、心理的なものが 80% がもう本当に 80% のサクセスっていうのはもう本当に心理の問題なんです。なので 20% of strategies or skills,And 80% is the mindset. Guys, I always talk about mindset. So even if you got amazing skills and amazing strategies, right? But if you're always not feeling enough and if you're always comparing yourself to others, you are not going to get there. That's why 80% of mindset is super, super, super important. 80% of mindset, 20% of the strategies.80% of doing, 20% of learning. 私も本当にビジネス、特にこのオンラインでのビジネスとかすっごいいろいろと学んできたんですけれども、本当私もこの 80-20% このルールはすごく大切だと思います。20%、本当に少しでも knowledge、なんかスキルとか strategy とか 20% だけ学べば、あとは you can just apply and you learn from there and you're gonna have a better mindset.なので本当にこういつまでも学ばなきゃ私はまだまだ全然十分じゃないから経験がないからとか知識がないからって言ってそれをやっていると You know this nothing's gonna happen because you cannot if you wait for to become 100% I mean it's actually this equation is not gonna work it's 80% is from mindsetで、私はつい最近、Helen Iwata, I'm pretty sure you know, many of you who are following me, you guys know who Helen Iwata is. Helen is a queen of business communication. And she also has her podcast. It is called the Sasuga Podcast, like Sasuga 日本語の Sasuga, the Sasuga Podcast by Helen Iwata. Anyway, so I have recently taken her 100% global communicator workshop. She was so generous enough to teach us
all about her knowledge on business communication, and it was such an amazing group, and so many amazing Japanese women attended that workshop. And she also talked about this. She said many of the Japanese Japanese people, they think that they can't communicate because they can't speak English well, or their English is good enough. But she also said mindset is the important thing. It's not about her grammar or her pronunciation. It is more like, am I better than that person? So we tend to compare, or we are not using all the communication tools, and we focus on grammar and pronunciation. So yes, if you have not heard of her, or I don't know if you have not heard of her, I don't know what is going on with you, but you should definitely check her out. You can learn so much. She definitely does not teach English, but she does focus on English business communication. So yes, check her out. But yes, so why did I talk about Helen? Because she also talked about mindset, because the mindset is one of the important things in order for you to have a better English business communication. So yes, so that's why. If you want to learn more about how you can have a strong mindset, of course, the first thing that I would recommend is to get the Gifted Talent, Discover Your Gifted Talent worksheet. It is free. I told you about 80% serving. It is free. So if you haven't done so, please focus on yourself, because once you know what is the exact thing that you are so great at, so unique and so original, you are going to be able to have a better understanding of who you are. And then also, you're not going to compare yourself to others, because you understand how unique you are as well. So yes, go ahead and download. Okay, well, thank you so much for listening. Remember, you are good enough, and you are exactly who you should be, and you're standing at exactly where you should be standing. And let's walk together, and let's move forward and just take that first step. I love you so much, and have a fantastic day. Bye-bye.